يا رب قد غفلنا وكلنا طمعون في عفو وفي كرم وفي أعتاق وجنة مع سيد البشر ندعوك ربي من الأعماق. لو كان بيننا الحبيب لدنا القاصي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا قرب الحبيب بقربه النفس تطيب وتدعو الله فيجيب أنوار فدك روحي يا حبيب محمد مكرم الغريب بقربك الروح تطيب يا رحمة rindunya daku kepada bumi Madinah takkan terobat walau
sudah ziarah, sekalipun menangis berair mata darah, hati kan tetap rindukan Rasulullah. Timbalan ziarah insan yang lemah ingin berqasidah, diilhamkan Allah syama'il Muhammadiyah, berkat menangis di Rawdatul Jannah. Suatu malam bulan yang penuh cerah, baginda mengenakan pakaian serba merah, lalu bertumpang Jabir bin Samurah. Jika dibezakan Nabi terlebih indah. Matanya yang terang sangat suka bercelah, nampak yang di belakang dan depan serentak. Jinjang tengkuk Nabi sangat putih malapak, tiada berdaki umpama pantulan perak. dahinya yang luas, anak matanya hitam, cahaya berhias menatapkan tenteram. Tulang baginda kemas saling kuat menggenggam, bukanlah tertewas lalu memeluk Islam. Rambutnya ikan mayang, tidak terlalu panjang, tingginya yang sedang, dada luas berbidang. Ketika berjalan condongnya ke hadapan, lajunya seperti turun tempat yang tinggi.
makan uban, memikirkan surah Hud. Upama pedang jago, hidung baginda mancung. Dipandang dari jauh, kening seakan bersambung. Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah, Habibi Rasulullah. Nafas berbau wangi semerbak kasturi, sukakan bersugi yang busuk dihindari. Tak pernah menguap berkat cucian hati, takkan pernah dihinggap lalat walau sekali. Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah, Habibi Rasulullah. Berjarak gigi hadapan, cahaya kelihatan. Segala pertuturan adalah wahyu Tuhan. Lebar bibirnya menandakan pemurah, membaca Al-Quran dengan penuh fasahah. Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah, Habibi Rasulullah. Baginda memilih hidup dalam berzuhud, sekalipun maksum sangat banyak bersujud. Menipis isi tumit, lamanya bertahajud, banyak mendaki bukit, sangat sayangkan Uhud. Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah, Habibi Rasulullah. Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah, Habibi Rasulullah. Rindunya kami kepada bumi Madinah, takkan terubat walau sudah ziarah. Sekalipun menangis berair mata darah, hati kan tetap rindukan Rasulullah. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika.
rasa gembira di hati. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Lahirmu membawa rahmat, memimpin ke jalan selamat. Akhlakmu yang sungguh memikat, contoh buat seluruh umat. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Mulianya pengorbananmu, kebaikan yang kau seru. Mulianya pengorbananmu, kebaikan yang kau seru. Biarpun halangan menimpa, namun dirimu tetap tabah. Biarpun halangan menimpa, namun dirimu tetap tabah. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya Muhammad yang berjasa, Quran dan sunnahlah pusaka, menjadi panduan manusia untuk hidup aman sentosa. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah Subhanahu taala. Apa khabar bapa, ibu, tuan-puan hari ini? Hari Jumatan, kita bersyukur pada Allah Subhanahu taala. Hari ini Allah panjangkan usia kita sampai Jumaat ni, penghulu hari, banyakkan kita berselawat kata Nabi SAW, insya-Allah. Jadi alhamdulillah kita sambung lagi ya dengan pertanyaan. Ada 7 pertanyaan bersama dengan Pak Haji pada hari ini yang kita akan sama-sama meneliti pertanyaannya dan kita cari jawapannya, solusinya melalui pengobatan herba-herba yang ada di depan ini, di depan Pak Haji ini, dan yang ada di Malaysia dan Indonesia. Masya-Allah ya. Sebelum tu herba-herba kita ini ada 2. Satu herba yang diambil daripada hutan-hutan yang tebal. Yang kedua ialah herba yang ditanam ya. Jadi oleh sebab itu maka pergabungan di antara 2 herba ini sangat penting. Namun begitu masih lagi penggunaan herba kita didominasi oleh herba-herba yang ada di hutan-hutan belantara itu. Masya-Allah ya. Jadi oleh sebab itu ada orang bertanya, apakah tidak habis herba-herba ini di satu hari nanti? Ya, dengan pembangunan yang diadakan ini, maka kita harus mula mencari alternatif, iaitu dengan membuat penanaman semula bagi pokok-pokok yang dah mula habis ya. Jadi itu insya-Allah. Namun begitu, bagi pandangan
Pak Haji berapa tahun lagi agak-agaknya herba yang ada di hutan kita ni boleh bertahan? Kira-kiranya dalam 300 ke 400 tahun lagi, insya-Allah masih banyak dalam hutan belantara. Sebab yang tumbang, yang patah, yang dicabut, yang diambil semua tumbuh kembali, masya-Allah. Dan tak semua orang tahu tentang herba. Ya, mereka biarkan saja herba-herba tu, tapi ya alhamdulillah dengan izin Allah ya, kita ambil yang ditinggalkan orang, yang dikatakan orang tak penting. Kerana banyaknya orang ambil hutan ialah kayunya untuk buat furniture, kayu balaknya. Tetapi kita jadikan herba sebagai sebagai tumpuan utama pengobatan kita. Ya, itu di antaranya. Soalan kita pada pagi ni ya. Assalamualaikum Pak Haji, apa herba untuk penyakit asam urat yang hampir 10 tahun sehingga terjadi pengkristalan di jari-jari tangan dan kaki? Ya, waalaikumsalam. Terima kasih kepada yang bertanya soalan ini. Dah jadi asam urat, dah 10 tahun, ada kristal. Kristal ni maksudnya pengerasan lah. Ini pengerasan di sendi-sendi ni, kadang-kadangnya di sini juga di siku sudah jadi. Orang panggil rheumatoid arthritis. Keras. Kalau kita operate pun dia tidak banyak membuat dia punya kebaikan. Sebab bila kita operate, yang pertama harus ingat, tempat yang dioperate itu tidak mudah dia kering dan bercantum semula, tidak mudah. Jadi akan berlaku infection, jangkitan kuman. Itu satu perkara. Yang kedua, dia kristal itu dia jadi semula. Jadi itulah yang menjadi permasalahan. Dan hari ini makanan-makanan yang menjadi asam, asid dalam tubuh badan kita hampir-hampir, masya-Allah, hampir-hampir semua makanan yang terproses. Jarang sekali kita ambil makanan-makanan daripada bumi. Makanan daripada bumi seperti sayur, buah-buahan, seperti makanan-makanan yang diambil. Jarang sekali. Banyak orang makanan yang terproses. Apa tu makanan terproses? Yang dimasak, ditambah dengan bahan awet, ditambah dengan pewarna, tambah lagi bau-baunya. Jadi akhirnya tubuh jadi asam. Maka setengahnya menjadi keadaan begitu. Dan dia ini berlaku, apa yang Pak Haji lihat ini, ya kadang-kadang faktor keturunan juga. Kalau keturunannya mak ataupun ayahnya jadi begitu, ya anak-anaknya pun akan jadi begitu. Bengkak-bengkak yang tak betul sebagainya. Soalannya, ada ubatnya dalam pengobatan hari ini? Jawapannya, tidak ada obat dalam pengobatan moden hari ini. Tidak ada ubat. Ya. Semua akan beralih kepada operasi. Tapi operasi tidak memberikan kesan. Kecuali menggunakan obat yang dihasilkan oleh Pak Haji dengan izin Allah jua. Bukanlah Pak Haji kata hanya ubat Pak Haji saja. Tidak. Ada orang lain juga yang dapat mengeluarkan produk tersebut. Orang yang faham tentang bagaimana fungsi tubuh badan itu, begitu juga dengan Pak Haji. Pak Haji mengeluarkan satu produk yang ini dikenali sebagai, dia panggil RO+. RO+ ini bukan RO water, bukan. Ada orang kata ini Pak Haji gunakan RO water ya, yang mineralnya kosong di dalam air tersebut, tujuannya untuk menarik mineral dalam tubuh badan seseorang. Tidak. Kalau penyakit begini guna RO water, dia jadi asam lagi, makin sakit, makin bengkak. Ya betul, sila cuba. Sebab RO water itu, ya betul, kita kata tidak ada mineral dan dia akan menarik mineral-mineral yang lebih dalam tubuh badan kita, tetapi tak berlaku keseimbangan. Air Zam-Zam bukan RO water. Air Zam-Zam ya mineral water. Bukan air kosong, tapi air yang penuhi dengan mineral. Baik. Kalau begitu RO+ ini air apa? Dia adalah herba. Herba yang Pak Haji proses dia, bila kita minum dia, kristal-kristal itu menjadi lembut. Jadi oleh sebab itu, maka bila dia jadi lembut, lama-lama dia akan hilang. Benarkah bisa hilang? Insya-Allah. Sila datang ke tempat Pak Haji. Kerana kalau di Indonesia agak susah sikit kita nak hantar. Kalau nak hantar air ini, tapi insya-Allah nanti kita akan juga hasilkan nanti kemudian. Dalam bentuk air saja minumannya. Jadi itu adalah di antaranya. Namun begitu di Indonesia ada satu juga yang telah Pak Haji hasilkan, iaitu penumpas asam urat. PAS.
Ya, PAS itu penumpas asam urat, PAS ya. Yang mana PAS ini ialah mencampurkan di antara madu lebah dan juga cuka. Bapak ibu sekalian, ya, bila kita menggunakan cuka itulah yang menghilangkan kristal tersebut. Semalam Pak Ji kata cuka kalau campur dengan tepung daripada tepung ubi, ya, bila kita campur itu kita boleh sapu di tempat tersebut yang membengkak. Itu untuk kita sapu. Tapi kalau cuka itu dicampur dengan madu lebah, diminum, dia akan memecahkan kristal-kristal tersebut. Bukankah cuka tak boleh minum kepada orang yang ada begini? Memang benar. Tapi itu kan satu konsep yang manis untuk menghilangkan penyakit kencing manis. Stevia itu kan manis, tapi menghilangkan penyakit kencing manis. Jadi oleh sebab itu kita gunakan begitu. Itu namanya penumpas asam urat. Ada dijual di Indonesia, ada. Kalau di sini, kalau kristal sampai begitu, harus datang ke sini. Masya Allah. Yang kedua ialah menggunakan herba yang kita panggil malax. Ataupun sekarang ini kita juga boleh menggunakan rumput Siti Khadijah. Rumput Siti Khadijah itu. Jadi dia juga jenis apa yang kita panggilkan urat selari daun ini, diuretik. Jadi kita ambil, kita rebus ataupun kita blendkan, ambil airnya, diperah, dibagi minum. Ini juga ada untuk ginjal. Itu ada di antaranya. Jadi Masya Allah ya. Jadi boleh digunakan untuk asam urat, penumpas asam urat. Dan juga kalau betul-betul nak hilangkan pecah itu, bengkak itu, harus datang jumpa dengan Pak Haji di sini. Ubatnya tak mahal, cuma harus dibuat saja dengan menggunakan air Tanjung Jaga di sini. Biasanya Pak Haji akan buat 5 liter. Dia minum selama 1 bulan, 5 liter itu sudah mula mengecil dan mula hilang asam uratnya, itu sudah mula makin berkurang. Masya Allah. Ya, insya-Allah boleh kita jumpakan. Cumanya perlu diingatkan, asam urat ni dia bergantung pada purin, makanan purin yang kita makan. Elakkan. Apa tu? Buah tomat jangan makan ya. Buah tomat, seafood, makanan laut juga kita tak boleh. Ayam kita pun tidak boleh. Dan mengambil makanan-makanan yang boleh meningkatkan asam dalam tubuh badan tu. Apatah lagi kalau orang tu sembelit, maka bertambah-tambahlah sakitnya. Itulah di antaranya. Insya-Allah ya. Bagi mereka yang berminat ya, bolehlah menghubungi Pak Haji, khususnya yang dekat Malaysia, boleh datang ke sini insya-Allah. Baik. Okey, kita pergi pada soalan yang kedua. Kita tengok lagi soalan kedua apa ya. Assalamualaikum Tuan Haji. Soalan saya, pesakit perempuan 40-an, umur 40-an, orang perempuan, selalu sakit di bahagian bawah perut. Setiap kali lepas bersih datang haid. Telah operasi banyak kali buang ketumbuhan, kadang-kadang seperti buih. Mohon pandangan Tuan Haji supaya dapat menyelesaikan masalah ini dengan perawatan yang disarankan. Terima kasih banyak-banyak. Itu di antaranya. Ini selalunya penyakit orang perempuan lah. Penyakit bawah, dia kata bahagian perut di bahagian sebelah bawah. Kadang-kadang sakit belah kanan, kadang sakit sebelah kiri. Ini tidak ada hubungan dengan, orang kata tidak ada hubungan dengan penyakit gastrik ke, ataupun penyakit usus buntu, ya, tidak ada hubungan. Ini adalah masalah bila kedatangan bulan, nak datang bulan atau selepas kedatangan bulan. Ada hubungan dengan hormon related. Penyakit ini yang ada hubungan dengan masalah hormon. Jadi oleh sebab itu, maka dia biasanya orang yang ada ketumbuhan, orang yang ada cyst, orang ada fibroid, orang yang buat operation, biasanya dia jadi begitulah. Dan biasanya juga dia emosi. Sebab apa? Hormon itu emosi. Jadi oleh sebab itu, maka bila kita katakan perubatan holistik ni bukan hanya kepada soal-soal jiwa, kerohanian, tetapi emosi. Emosi itu ada pengaruh dia dengan hormon. Jadi kena ada pembetulan pada hormon itu juga. Ya, jadi bila kita katakan pembetulan pada hormon itu terpengaruh dengan emosi, maka kita kena buat sesuatu yang menyebabkan emosinya stabil. Apakah dia? Iaitu ubat yang dipengaruhi oleh hormon. Ubat apa yang dipengaruhi oleh hormon? Kebanyakan ubat yang dipengaruhi oleh hormon ini, kalau perempuan kita panggil estrogen.
Hormon daripada tumbuh-tumbuhan, phyto itu tumbuh-tumbuhan, phytoestrogen. Jadi apa dia? Antaranya ialah Puraria merifica atau Puraria bulata. Puraria ini ada dalam produk kita kopi Kacik Fatimah, atau ada dalam kapsul khas kita dikenali sebagai kapsul Puraria. Jadi ambil dia ini satu kapsul dia tu untuk 3 hari. Bila kita ambil satu kapsul untuk 3 hari, dia akan membetulkan kembali semua hormon kita. Jadi kalau masih ada sakit, kita ambil satu kapsul, satu hari 3 kapsul. Boleh ambil gitu. Tetapi kalau orang itu tidak ada sakit, dia normal, 3 hari satu saja dia punya kapsul yang kita ambil. Jadi Puraria ini digunakan. Puraria ni apa fungsi? Puraria ialah phytoestrogen. Apa fungsi phytoestrogen ni adalah untuk membetulkan hormon, imbalance hormon. Jadi kepada ibu-ibu, wanita-wanita ni faktor hormon faktor besar. Beza dengan orang lelaki, faktor hormon ni faktor besar sebab dia ada darah bulan, dia ada haid. Orang lelaki tidak ada darah haid. Jadi oleh sebab itu hormon itu mempengaruhi. Sebab itu Allah memberikan kuasa mentalakkan ataupun memisahkan pernikahan itu. Yang boleh mentalakkan itu bukan perempuan, tetapi adalah lelaki. Sebab apa? Sebab perempuan itu dia mempunyai pengaruh-pengaruh hormon. Dia ada emosi. Jadi sebab itu maka bagaimana dia sakit selepas haid, sakit di perutnya. Sakit ni adalah sakit emosi. Orang tidak percaya bahawa mah ataupun gastrik ataupun tokak lambung itu adalah emosi. Bila kita beban fikiran kita panjang, tak habis-habis fikir, dia mengeluarkan cairan di perut dan melukakan, menghakiskan perut menjadi nipis, luka. Bukankah sebuah fikiran saja? Bagaimana nak betulkan fikiran ni? Fikiran ni dikontrol oleh hormon. Hormon ni ada satu kelenjar pituitary yang menjadi kelenjar induk yang mengawal dia hormon tersebut. Jadi bila orang perempuan ini, maka dia tak dapat kontrol sakit di bawah perutnya. Itu yang Pak Ji sebut tadi, bukan sebab gesek, bukan sebab usus buntu. Asalnya ialah sebab imbalance hormon. Sebab dia ada pengaruh dengan haid. Sebab tu sebelum haid atau sewaktu haid ataupun selepas haid. Cuba kita tengok orang perempuan yang ada senggugut. Ketika ada senggugut itu, sebelum kedatangan darah haid tu, ya Allah, sakitnya di bahagian perut. Kemudian fikirannya tidak menentu, dia nak marah dan sebagainya. Bila saja datang darah haid itu, alhamdulillah, sihat. Dia mula menjadi normal semula. Begitu juga setengah orangnya, sewaktu darah haid itu normal, tapi selepas darah haid sakit. Begitu. Sama je. Dasar permasalahan penyakit itu ialah hormon. Jadi macam mana nak hormon? Hormon ini Allah ciptakan ada 2 tumbuh-tumbuhan, iaitu Puraria merifica dengan lobata. Ya, jadi ada kedua-duanya ini. Jadi kedua-duanya ini mempengaruhi dia seperti ubi. Seperti ubi. Ubi apa? Seperti ubi bengkuang. Seperti apa lagi? Seperti ubi singkong. Ada yang seperti ubi singkong, iaitu yang kita panggil lobata, itu seperti ubi singkong. Yang seperti bengkuang, ubi sengkuang. Indonesia panggil bengkuang, Malaysia panggil sengkuang, itu dipanggil Puraria merifica. Jadi kedua-duanya adalah bentuk seperti bentuk rahim. Bentuk rahim perempuan. Jadi nak ceritakan bahawa dia mempengaruhi pemikiran, otak, dia mempengaruhi hormon. Jadi oleh sebab itu bila kita ambil itu, maka dia hilang sakit ni. Hilang dia punya sakit itu. Jadi oleh sebab itu maka Pak Ji nak sebutkan kat sini. Di dalam penggunaan herba, ada herba kita ambil untuk nutrisi. Ini telah pun Pak jelaskan lagi. Cuma nak bagi clear. Ada herba yang kita ambil kerana nutrisi. Tapi ada herba yang kita ambil bukan nutrisi, tetapi ada active ingredientnya yang khusus. Misalnya apa dia? Herba yang mana satu? Herba yang mempunyai hormon, untuk pembetulan hormon. Herba untuk tulang, herba untuk kulit, herba untuk fikir, untuk memory, herba untuk apa lagi? Herba untuk kanser, herba untuk asam urat.
herba untuk hormon? Mana? Herba untuk hormon. Jadi herba untuk hormon ni mesti ada. Apa dia herba untuk hormon di dalam produk-produk yang kita keluarkan? Kita menggunakan dua, Puraria Merifica dengan Lobata. Jadi produknya namanya Puraria. Jadi bagi perempuan yang mempunyai permasalahan yang ada hubungan dengan haid, kalau dia kata ada haid saja dia begini, haid jadi begini, haid jadi begini, kita kena bagi Puraria. Itu adalah di antaranya. Jadi insya-Allah kalau dia ambil gitu, insya-Allah akan sembuh. Baik, cumanya kita tak boleh ambil dia punya ketika datang darah bulan. Kena stop. Yang bersifat hormon ini kerana bila saja datang darah bulan, tubuh badan itu stop pengeluaran hormon estrogen. Jadi baru dia datang darah bulan. Kalau kita bagi hormon estrogen ketika darah bulan, haid itu akan berhenti. Itu salah pula. Kita tak boleh mengubah satu circle kehidupan, kesihatan yang Allah buat dah. Perempuan tu ada darah haid, kita jangan stop. Sebab tu banyak orang yang menyesal dulu berpendapatan, menyesal kemudian tidak berguna, kata peribahasa. Waktu muda-muda makan ubat anti hamil, tak mau melahirkan anak, makan sampai waktunya dia nak dapat anak semula, dia pun berhenti ubat anti hamil, tetapi dia sudah tak hamil-hamil lagi. Kerana apa? Ini hormon. Kita tidak boleh merancang mengikut apa yang kita rancang. Ini perancangan keluarga berencana. Siapa yang dapat merencanakan? Cuba kita merencana. Okey, baik. Oleh kerana muda kita tidak mau lagi mempunyai anak. Ya, kita makan obat keluarga berencana. Baik. Nanti 5 tahun kemudian usia sudah rasa kita nak hamil, kita henti. Cuba tengok berapa ramai orang yang tak jadi anak selepas itu. Itu keluarganya. Itu jawapannya pada masalah jawapan hormon. Jadi apa yang mesti dibuat begitu? Istighfar, ya, astagfirullahalazim, istighfarlah. Ya, sebab kita sudah merencana suatu perencanaan yang akhirnya kita binasa dengan perencanaan tersebut. Jadi begitulah bila kita libatkan hormon. Bila datang saja darah haid, maka pada ketika tersebut estrogen dihentikan. Tak boleh ambil Puraria, tak boleh. Begitu juga dengan ketumbuhan. Ketumbuhan ni ada dua. Satu ketumbuhan yang muncul yang ada hubungan dengan estrogen, satu lagi ketumbuhan yang tak ada hubungan dengan estrogen. Baik, sekarang nak bagi subur atau nak bagi tidak subur. Jadi ada dua herba ni. Satu namanya plantisol. Plantisol tu ialah untuk kita nak memberikan dia supaya supaya dia jadi tidak subur. Puraria nak bagi jadi subur. Tiba-tiba adalah contoh, ada satu ketumbuhan. Baik, bila jadi ketumbuhan ni boleh tak beri Puraria? Atau boleh tak saya berikan dengan plantisol? Plantisol memang herba untuk kecil manis, tapi dia adalah herba untuk KB juga. Ini Pak Ji dah bukan rahsia ni. KB tak beritahu berapa jumlah kena makan, ya, tak beritahu. Yang tu guru Pak Ji dah meninggal, tak sempat beritahu. Tapi beritahu ada herba dia tu. Jadi begini, kalau orang tu ada sis, maka berikan saja dia dengan plantisol. Sebab dia tak perlu estrogen. Tetapi ada yang memerlukan estrogen. Wah, ni macam mana pula ni? Dalam ilmu pengobatan, dalam pengobatan moden mengatakan harus dihentikan pemberian sesuatu yang mempunyai estrogen yang tinggi. Ya, kalau kita nak buat ubat, nak bagi ubat untuk penyakit kanker bagi wanita, jangan bagi yang ada estrogen, yang anti estrogen. Begitulah ceritanya dan sebagainya. Begitu juga dengan protein, tidak diberi kepada orang yang ada penyakit kanser, kurangkan. Betulkah begitu? Bagaimana kalau protein daripada herba, boleh atau tidak? Ini yang kita kena perbincangkan lagi.
Jadi cumanya dekat sini Pak Haji nak menjawab soalan ni dulu, dan tolong kita tinggalkan dot dalam perbincangan kita yang akan datang. Cuma kalau sakit selepas kedatangan darah bulan, maka jawapannya ialah puraria. Kalau sakit sebelum kedatangan darah bulan, jawapannya ialah plantisol. Itu dia. Kita tengok situ. Ada penyakitnya, obatnya ada di antara dua herba itu, yang mempunyai sifat kontra, yang mempunyai sifat pro. Kontranya apa? Plantisol. Ya. Pro-nya apa? Ialah puraria. Baik, lihat, carilah di situ ya. Pasti ada jawapannya di itu dengan izin Allah, insya-Allah. Baik. Pak Haji pergi kepada soalan yang ketiga. Assalamualaikum Tuan Haji. Adik saya hyperthyroid. Oh, ramai sekali hyperthyroid. Hyper maksudnya hormon tiroksinnya tinggi. Berat badan turun dan rambut rontok. Memang betul lah, bila hyper, makan banyak tak gemuk-gemuk. Kemudian berat badan turun jadi kurus. Rambut pun akan jadi rontok. Berapa dosis syak ketelai dan BCO yang harus saya konsumsi, adik saya konsumsi? Apakah tambahan herba-herba yang lain? Apakah herba yang dikonsumsinya aman bagi bayinya sekarang sedang menyusui? Apakah aman konsumsi syak bagi ibu dan bayi yang alergik haiwan laut? Ni ada dua soalan ya. Di sini ada dua soalan. Soalan yang pertama tentang hyperthyroid, ataupun dalam bahasa Indonesia panggil hypothyroid. Itu di antaranya. Baik, masya-Allah. Baik, tentang hypo. Kalau hyper itu getaran dia kuat. Hyper. Maksudnya getaran dia kuat, jantung dia kuat. Kuat, lajulah. Kita letak tangan dia menggetar betul. Itu hyper. Kemudian apa lagi? Oh, dia jadi kurus. Lagi apa? Matanya itu lagi keluar di sini. Panas, rimas di waktu malam. Kadang keluarnya tiroid itu hyper. Tapi kan hypo dia ke dalam. Ke dalam itu kita tak nampak. Dia elok-elok saja. Cuma dia menelan tak boleh. Boleh menelan, bukan tak boleh. Boleh, tapi agak tersangkut. Itu hypo. Kemudian dia juga tidak getar jantung yang kuat, tidak. Itu dia tanya. Orang hyper, metabolisme dia tinggi. Dia makan banyak mana pun dia duduk kurus-kurus saja. Dia selalu berbangga dengan orang. Tengok aku slim. Aku makan banyak, aku slim. Bukan sebab makanannya betul, tapi itu adalah hyperthyroid. Dia slim lah, hyperthyroid. Kalau hypo tu kadang-kadang mencenderung kepada nak obes, gemuk. Macam mana kita nak menghilangkannya? Masya Allah. Jadi oleh sebab itu harus kita ingat betul-betul. Cara dia ialah kalau hyper dulu. Jadi dia menggabungkan di antara spirulina campur dengan madu lebah. Spirumadu. Spirumadu. Atau boleh juga dicampurkan dengan evergreen centella. Yang ni yang paling bagus sekali. Yang selalunya Pak Haji buat ialah evergreen centella. Di antara dua pilihan ini, yang kita pilih ialah evergreen centella. Apa tu evergreen centella? Evergreen centella ialah menggunakan daripada kita guna spirulina juga, tetapi plus dengan pegagar. Rupanya percampuran di antara spirulina dan pegagar ini memang benar-benar bertindak untuk tujuan hyperthyroid. Betul. Jadi oleh sebab itu, maka kita gunakan evergreen centella. Evergreen centella ini bukan untuk hyperthyroid saja. Extra sikitlah Pak Haji bagi tahu. Dia juga untuk Parkinson. Sangat bagus. Jadi percampuran di antara pegagar dan spirulina didapati sangat efektif untuk hyperthyroid. Itu ya.
Baik, ada pun hypo. Hypo pula ni. Hypo ini kita menggunakan itu yang Pak Ji sebutkan. Guna syak catalyst plus dengan VCO plus lagi dengan kapsul haruan pasir. Itu kita gunakan. Itu boleh kita gunakan. Dan ada satu lagi iaitu percampuran untuk hyper ini kita gunakan aloe vera plus lagi dengan seaweed. Itu hyper. Itu di antaranya. Baik. Boleh tak kalau hypo itu menggunakan daripada kita evergreen centella? Boleh? Boleh tak kalau hyper menggunakan daripada VCO plus lagi dengan plus lagi dengan haruan plus lagi dengan syak? Boleh tak kita gunakan? Maksud kata Pak Haji ni, yang hyper guna untuk hypo, yang hypo guna untuk hyper. Boleh tak? Boleh. Tetapi dia nak kena lihat keserasian tubuh. Kerana pada pengalaman Pak Haji sendiri, kita tak boleh statik dengan orang ni hyper, kita bagi herba ni. Orang ni hypo, kita beri herba ni. Pengalaman Pak Haji, kadang-kadang berlaku sesuatu plantiso itu kita beri untuk mengecilkan dia punya ketumbuhan. Kadang-kadang puraria digunakan untuk mengecilkan ketumbuhan. Kadang-kadang set hypo digunakan untuk hyper. Inilah yang telah Pak Haji gunakan dulu. Tetapi di sudut awalnya, basic awalnya memang begitu. Kalau hyper, kita gunakan percampuran di antara pegaga dan spirulina yang disebut sebagai evergreen centella. Okey. Kalau hypo, biasanya Pak Haji gunakan syak catalyst campur dengan VCO, campur lagi dengan kapsul haruan. Tapi kadang-kadang mencampurkan di antara aloe vera plus dengan seaweed, dengan rumpai laut. Jadi ini ada 3 sinergi yang berbeza. Kita harus cuba pada seseorang tersebut. Itu di antaranya tentang untuk hyperthyroid. Walau macam mana pun, kalau dalam kasus pertanyaan ini yang mengatakan bahawa telah mencuba syak katilat dengan VCO, kita lihat kalau peningkatan tubuh badannya itu meningkat, teruskan. Tapi kalau tidak meningkat, harus ditukar dengan resep yang lain. Apakah dia aman untuk ibu-ibu yang hamil? Aman, insya-Allah aman. Tidak mendatangkan permasalahan apa-apa, malah dicadangkan. Okey, kemudian seterusnya, apakah herba yang dikonsumsi aman bagi bayinya? Ini bagi bayi pula. Apakah bila dia ambil itu aman untuk bayinya kerana dia menyusu? Oh, subhanallah. Makanan yang terbaik yang makan oleh ibu akan jadi makanan yang terbaik untuk anak. Anak ialah makanan ibu. Bapak ibu sekalian, maaf ya. Cuba lihat air susu ibu. Kalau yang sudah ambil spirulina, agak sikit kehijauan. Cuba lihat air susu ibu. Bila ambil VCO, ada sikit minyak yang keluar. Jadi artinya makanan ibu adalah makanan anak. Jadi oleh sebab itu, Masya Allah, mari kita bersyukur kerana Allah berikan kita ada ibu dan ayah. Ada orang yang tidak ada ayah, ada ibu. Ada orang yang ada ayah yang tidak ada ibu. Ni pertanyaan. Baik, kita berhentikan dulu sebentar. Nanti kita akan sambung lagi, insya-Allah.
أسعد به قلوبنا واغفر به ذنوبنا واشرح به صدورنا يا ربنا أذهب به أحزاننا فرج به همومنا واجعله شاهدا لنا يا ربنا هو القرآن والفرقان إليه تنصت الأكوان وفيه تعطر الآذان والقرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق هو القرآن. Alhamdulillah, kita sambung semula pengajian kita ni ya. Alhamdulillah, terima kasih Pak Haji tengok. Hari-hari ya, hampir-hampir 400 jugalah. 300 orang lebih. Alhamdulillah istiqamah tu. 300 itu terus belajar dan terus belajar. Jadi alhamdulillah ya, sebab apa? Kita ni ada setengahnya herba perlu dalam kehidupan kita. Ada ketikanya makanan itu perlu dibetulkan. Pak Haji lihat ada banyak teman-teman ya, teman-teman yang baik, teman-teman yang soleh tetapi tidak mempelajari tentang pemakanan. Bila kita ada penyakit kencing manis, kita kata penyakit kencing manis. Kencing manis ni pantangnya kita tidak boleh makan malam, tak boleh makan nasi. Dia kata kalau tak makan nasi nak makan apa? Ya, makan bihun. Kalau kita di sini, bihun ke apa? Contohnya jangan makan nasi. Kenapa? Bukankah bihun itu datang daripada beras juga? Mi itu datang daripada beras juga. Tetapi kalau kita makan mi, makan bihun, tak sebanyak makan nasi. Jadi berartinya kita telah mengurangi pengambilannya itu. Ceritanya waktu malam itu dia perlu hilangkan kelaparan. Hilangkan kelaparan. Ya kalau boleh makan buah-buahan, alhamdulillah syukur. Tetapi kerana tak faham ya, ada kencing manis, terus makan, malam makan lagi. Jadi kerana tak faham saja. Bukan sebab mereka ni enggan, kerana tak faham. Jadi oleh sebab itu, ilmu pengobatan ni kena ada pendidikan. Mendidik, mengajar itu, belajar tentang bagaimana dalam kita mengolah makanan harian itu lebih utama daripada belajar tentang herba. Jadi sebab itu kalau kita kata kita ahli herba ialah ahli nutrisi. Ahli herba ialah ahli pemakanan. Kita kena belajar tentang food supplement. Ya, bukan betulnya food supplement seperti bayangan kita yang ada di apoteker, yang ada di farmasi, bukan. Food supplement ini iaitu makanan-makanan tambahan yang disebut sebagai functional food. Macam kita dekat sini, kita ada mi. Mi kita tu functional food. Sebab apa? Tidak ada pewarna. Kadang yang kuning itu adalah kunyit. Yang kedua apa dia? Mi yang tidak ada bahan awet. Mi yang tidak dimasukkan dia dengan penyedap makanan. Jadi oleh sebab itu maka dia jadi functional food. Jadi ini disebut sebagai suplemen. Suplemen itu bukan hanya bergantung pada vitamin yang dijual di apoteker itu, bukan itu saja, bukan itu yang dimaksudkan. Biarkan makanan menjadi ubatmu, biarkan ubat menjadi makananmu. Jadi orang sakit patut belajar, patut buat kuliah untuk orang sakit. Jadi alhamdulillah Pak Haji sangat-sangat berbahagia ya apabila ramai di kalangan kita yang menjadi distributor HPA, kemudian menjadi perawat HPA, perawat HPA, jadi herbalist. Mereka asal dulu daripada orang sakit. Mereka merawat diri mereka sendiri. Mereka mencari jawapan apa ubat yang sebenarnya. Tetapi mereka setia bersama dengan pendidikan ini. Mereka ikut terus. Mereka ikut terus sampai mereka benar-benar yakin dan akhirnya menjadi perawat, boleh memberikan cadangan kepada orang lain. Dan kalau jumpa dengan perawat-perawat HPA itu, mereka meyakinkan ke orang. Gunalah ini betul, ini daripada belajar dalam kuliah kami belajar begitu. Sebab apa mereka bercakap gitu? Itu bukan didorong atau didominasi dengan perasaan ingin menjual dan dapat wang, tidak. Itu daripada hati mereka. Saya percaya, Pak Haji percaya bahawa kalau orang tak beli, mereka tak akan berkecil hati.
Sebab apa? Kerana mereka hadir bersama dengan keinginan untuk membuktikan ada kesembahan di situ. Kalau orang itu membeli produk tapi dia tak makan, bagi perawat-perawat, khususnya perawat-perawat yang dilatih di dalam program pelatihan HPA HPA ini, lebih baik jangan beli daripada beli tak guna. Dan kita tak akan rasa apa-apa. Itu adalah di antaranya. Sebab sebahagian hati kita adalah sebahagian daripada kesusahan klien kita. Pasien-pasien kita yang datang. Masya Allah. Itu di antaranya. Baik, soalan yang keempat ya, kita teruskan. Assalamualaikum, nak tanya produk HPA yang mana yang sesuai untuk ibu mengandung yang bleeding? Betul ni. Pergi cek, tak ada apa-apa, cuma risau saja. Memang betul. Kadang-kadang cek sini ada bleeding sikit saja, lepas tu besok 2-3 bulan bleeding lagi. Ini banyak sekali yang datang berjumpa dengan Pak Haji sebab bimbang, takut bila dah bleeding itu takut nanti ada masalah apa kat anak. Ya, ingat asas ya. Ingat asas bahawa anak ini pada peringkat awalnya dia memerlukan asam folat, asid folik yang tinggi. Ingat asas ini. Dan yang kedua yang Pak Haji nak sebutkan bahawa sewaktu ibu itu hamil, maka kalau dia terganggu perasaannya itu juga bisa bleeding, terganggu fikiran. Yang kedua, bila terganggu dengan makanan-makanan yang tak boleh diambil olehnya. Tetapi Allah Ta'ala melindungi anak kandungan ini supaya tidak mengalami kecacatan walaupun bleeding. Namun begitu kita tidak boleh berhenti begitu saja. Harus ada, orang kata harus ada usaha. Herba yang terbaik untuk ibu yang hamil ialah sebuah pil ataupun sebuah kapsul yang mempunyai kesempurnaan. Apa itu? Dia adalah spirulina atau moringa. Dulu pernah Pak Haji sebutkan, kalau di laut namanya spirulina, kalau di darat namanya moringa. Kedua-dua herba ini mempunyai nutrisi yang baik untuk ibu yang hamil. Ayuh ambil nutrisi ini. InsyaAllah dia akan sembuh dengan izin Allah. Baik. Namun bila sudah sampai kepada usia 7 bulan, ya 7 bulan, 8 bulan, 9 bulan, 9 bulan 10 hari, maka pada ketika ini kita perlu banyak detoksifikasi untuk orang hamil tak sama dengan detoks orang sihat. Itu dalam tanda kutip, harus ingat, ambil note. Detoksifikasi orang hamil tak sama seperti detoksnya orang sihat. Kalau orang sihat, detoksnya ialah herba 7 angin, ambil spirulina, ambil pelawas, itu detoksnya. Untuk orang yang sihat. Tapi orang hamil, detoksnya ialah tujuan supaya kotoran di dalam tubuh badannya itu keluar, dan buktinya anak tak kena demam kuning. Anak tak kena demam kuning. Kalau anak kena demam kuning, berarti masih belum detoks. Jadi bisa kita pastikan kadang-kadang demam kuningnya panjang sekali. Kena anak itu di incubator kan, dipisahkan, lama demam kuningnya itu nak turun dan sebagainya. Jadi detoksnya apa? Diajar, nanti Allah sudah mengajar bagaimana kita membuat cleansing dalam tubuh badan ini. Ini adalah surah Maryam. Ya, bagaimana Allah menceritakan menyuruh Maryam mengambil buah kurma. Buah kurma itulah detoks. Kita tak panggil detoks, nanti orang takut pula kalau dia kata detoks. Orang hamil ni detoks ni macam nak buang anak saja. Bukan, buang racun. Detoks bukan buang anak. Buang anak itu gugur, keguguran. Bukan namanya detoks. Detoks ni buang racun secara smooth saja, emollient, perlahan saja. Bukti dia apa? Anak lahir nanti tak jadi demam kuning. Ambil apa? 7 bulan, 8 bulan, 9 bulan, 9 bulan, 10 hari. Ambil terus menerus dengan kurma. Bila ambil kurma, tulang anak semula jadi kuat, jadi sihat. Pembentukan asam folat yang diperlukan itu sempurna bagi seorang ibu yang hamil.
Tetapi kenapa kita tak ambil daripada awal? Kalau begitu, kita ambil daripada ketika 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan. Dengar betul-betul penjelasan ini. Jangan buat kesalahan. Yang katakan kurma itu, kalau kita makan langsungnya, Alhamdulillah. Tapi yang pati kurma. Pati kurma ini, kita ada dua. Ada orang yang boleh gugur minum pati kurma. Ada orang yang kuat kandungannya bila dia minum pati kurma. Ada terbagi pada 2 jenis, 2 kategori. Sebab apa? Ini berdasarkan pengalaman Pak Haji. Tengok daripada kasus yang ada kat luar. Ada orang dia kata, Pak Haji, kenapa saya hamil tapi gugur, hamil gugur, hamil gugur. Apa yang dimakan? Dia kata, saya ambil kurma, pati kurma atau sari kurma. Ya, betul. Bagimu pati kurma ini tidak sesuai untukmu. Dengan potensi tubuh badan kamu, mungkin kerana kandungan potasiumnya yang tinggi, kandungan apa itu Pak Haji tak tahu. Tapi bagi setengah orang tak boleh. Ada orang pula dia kata, saya mengkonsumsi pati kurma, ya, sari kurma. Alhamdulillah, daripada anak 1 bulan sampai 9 bulan sihat dan tidak mempunyai permasalahan. Alhamdulillah. Macam kita makan cumi, kepiting, ada orang yang bersin-bersin jadi jadi alergi. Tapi ada orang yang makan cumi, kalau tak makan cumi yang alergi, kalau tak ada cumi yang alergi. Jadi dia begitu. Jadi ada orang yang alergi dengan bulu kucing. Wah, kena kalau ada bulu kucing itu, ya Allah, bersinnya tak boleh berhenti. Ya, ada asma lagi. Tapi ada orang yang tidak mempunyai permasalahan. Jadi oleh sebab itu, apa yang Pak Haji nak sebutkan dekat sini, bahawa ya, apabila kita nak mengambil daripada kordial kurma, bukan kordial kurma lah, sari kurma, pati kurma, kita harus hati-hati dan melihat pada tubuh badan kita. Sama seperti minyak zaitun. Minyak zaitun ni bagus kan? Ada surah Atin, Watini wa Zaitun, cerita pasal minyak zaitun. Tapi ada 5% tak boleh ambil minyak zaitun, dia alergi. Jadi ini bukanlah satu, kita tak boleh mengatakan bahawa minyak zaitun tak boleh ambil, dia menyebabkan alergi. Tak boleh begitu. Ya, sebab hanya 5% saja yang berlaku begitu. Begitu juga ada orang kata daging kambing tak boleh ambil, nanti tekanan darah tinggi. Ada orang akan sebut begitu. Tetapi kita tak boleh buat statement. Statement itu statement umum. Statement umum mungkin boleh berlaku pada seseorang, tapi tak berlaku pada umum. Banyak orang yang tak boleh. Banyak orang yang boleh makan daging kambing tidak jadi panas, dia tak jadi darah tinggi dan sebagainya. Jadi apa sebenarnya dalam bentuk perawatan ini? Ialah keserasian sebagainya. Cumanya nanti Pak Haji akan mula bincang sedikit nanti bila sampai waktunya. Ada beberapa waktu penyakit ini dia hadir dengan hadirnya waktu, musiman. Macam orang flu ada musiman dia. Begitu orang, kalau dulu kalau di negara-negara ada 4 musim dipanggil demam ni, demam bunga. Kalau musim bunga ada orang yang alergik dengan bunga, dia ada demam. Tapi kita ni tidak ada banyak bunga ya, jadi itu dia antaranya. Baik. Seterusnya kita lihat dekat sini, dia kata produk HPA yang mana sesuai untuk ibu yang bleeding. Pendarahan ni sesuai yang mana, apa yang menutup bleeding tersebut, ya, luka tersebut. Kita berilah dia dengan spirulina, dengan omega 3. Cerita pasal omega 3 ni kita juga ingat ya, bahawa omega ini dia mencairkan darah. Sebab apa bleeding? Bleeding sebab darah kental. Bila darah kental, dia pecah. Dia pecah pembuluh-pembuluh darah itu yang kecil itu, maka terjadinya bleeding. Jadi tujuan pengambilan omega ini adalah untuk supaya yang pertama, dinding pada kapilari darah itu elastik. Dia tidak pecah. Ketika tekanan tinggi, dia tak pecah. Yang kedua, ketika kita ambil ini pula, kita ambil omega ini, yang keduanya ialah untuk
mengurangkan pelengketan darah. Jadi supaya dia jadi encer, dia tidak jadi kental. Itu omega 3. Boleh ambil juga dengan gamat. Gamat adalah salah satu daripada encer. Kita tahu bahawa gamat itu dia salah satu herba yang sangat baik. Tetapi kena lihat juga, ada orang yang bila dia ambil saja gamat, dia timbul gatal-gatal di kulit. Ada. Sebab itu yang Pak Haji sebutkan, kerana sesuatu yang kita ambil itu, gamat itu dia hilangkan gatal kulit. Tapi ada orang ambil gamat gatal kulit. Jadi kalau gitu bagaimana? Itu yang katakan pengalaman. Bila dia gatal, alergi, ambil saja gamat, maka gamat dihentikan. Maka kita faham bahawa obatnya ini, kalau orang tu ambil gamat gatal, kita suruh dia berhentikan dulu gamat, tapi kita sudah dapat menyambar rahsia kekurangannya, iaitu dia kekurangan kalsium karbonat. Maka kita bagi antiret, sembuhlah dengan izin Allah. Masya Allah. Jadi sebab itu ada setengah tengok ya, ada seorang orang pergi makan seafood, makan sotong udang apa semua, gatal-gatal. Faham? Kita faham bahawa orang ni dia kekurangannya kalsium CO3 saja. Kalau kita bagi itu, dia sembuh dengan izin Allah. Inilah katakannya penelitian. Ini yang dikatakan observe. Ini dia panggil alert. Kita memerhati perilaku, kesan yang diambil oleh pasien-pasien kita. Sebab itu dia ada kaedah dia. Bila membuat perawatan, kita tak boleh bagi herba ni dah guna, jumpa saya sebulan lagi. Kita tak boleh begitu. Paling panjang yang Pak Haji gunakan, okey, selepas mengambil herba ni boleh, tetapi hanya boleh untuk 1 minggu. Seminggu lagi mesti datang berjumpa dengan Pak Haji. Pasal apa? Sebab daripada situlah Pak Haji membaca apa kelemahannya. Daripada situlah Pak Haji membaca apa kelebihannya dan apa yang perlu ditop up dan apa yang perlu dikurangkan. Daripada situlah maka kita membuat apa dikatakan prescribe yang kedua, ya, di mana kita ambil herba-herba yang mana yang kita rasa boleh, yang mana tak boleh, kita membuat satu resep yang kedua. Lalu kita cuba lagi seminggu. Alhamdulillah dia datang sembuh. Sembuhnya dia kata alhamdulillah banyak berkurangan Pak Haji. Jadi maka kita bagi untuk 1 bulan. Ya baik, nak ambil herba ni, jumpa saya lagi 1 bulan. Jadi kemudiannya begitulah sampai bila dia kata alhamdulillah sudah selesai Pak Haji, ya kita stop saja. Stop saja semua herba tu, ambil saja untuk maintain. Yang tu dia punya konsep SOP pengobatan. Bukan ambil herba semua hidup, tetapi mencari herba yang paling pas untuk tubuh seseorang itu. Dan sudah tentu ada perbezaan di antara seseorang dengan seseorang yang lain. Itu adalah antaranya. Itu art of healing. Kita tak boleh jual obat. Kita bukan penjual obat. Kita adalah perawat. Orang jual obat, ya sudah dapat wang, sudahlah. Kemudian dia sihat, dia sakit, itu urusan dia. Itu bukan urusan gua. Gua. Itu urusan lu. Tak boleh. Ini bukan gua dengan lu. Ini urusan saudara. Ya. Ini saudara, teman-teman. Saudara-saudara kita, lihat semua yang datang tu saudara-saudara kita, sama seperti diri kita sendiri. Kalau kita rasa kita tidak mahu dikecewakan, jangan mengecewakan. Kita berikan pelayanan buat orang jadi gembira, itu kan menggembirakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakai minyak wangi bukan untuk diri kita sendiri supaya senang didekati oleh orang lain. Jadi enak orang lain itu bertemankan kita. Sehat wal afiat. Afiat itu ialah menjaga lingkungan supaya tenang dengan kita. Hidup untuk sendiri mudah, tapi hidup untuk merangkul semua orang itu yang susah. Dan kerja Nabi mengajar pada kita adalah untuk merangkul ke semua orang, supaya ke semua orang itu bisa aman, damai. Jadi ada 5S, santun, patut apa, selesa. Betul atau tidak? Sinergi. Itu di antara. Jangan ada bersinggungan. Tu bersinggungan. Biar perpisahan itu, kalau berpisah, wujud apa? Penasaran. Ni bahasa Indonesia. Penasaran. Ada dulu Pak Haji masih ingat, kalau belum bisa aku mendapatkannya,
apakah penasaran, lagu penasarannya ini, lagu lama-lama dulu Indonesia, insya-Allah. Tapi apa pun yang Pak Haji nak sebutkan dekat sini, bahawa buat supaya lingkungan kita itu senang. Kalau tak buat lingkungan kita senang, itu namanya jual obat. Jual obat. Kalau mau beli, beli. Tak mau beli, sudah. Nanti kalau tak beli obat ni, matinya lebih cepat. Itu lingkungan sakit. Lebih baik tidak ketemu dengan penjual obat. Kita bukan jual obat, kita adalah orang yang perawat. Perawat itu bukan merawat fiziknya saya, fizik dan jiwa-jiwanya, hati dan perasaannya. Itu yang Pak Haji nak sebutkan. Baik. Ya, di manalah kita ni sebagainya. Soalan yang keempat tadi, produk yang mana sesuai untuk ibu yang mengandung. Itulah bleeding tu bagi spirulina. Jadi nanti ditanya orang, kenapa Pak Haji orang yang bleeding diberikan spirulina? Ditanya. Ya, beri sajalah, jangan banyak tanya-tanya. Nanti kalau banyak tanya-tanya pun susah saja, beri saja. Ya, saya mau tahu kenapa harus beri spirulina kalau orang itu bleeding. Apa buktinya? Ada dua sebab. Pertama, spirulina itu ada omega 3, mengelakkan pecah pembuluh darah. Yang kedua, spirulina itu menggantikan darah yang keluar. Kan spirulina. Okey, bagaimana kalau bagi moringa? Kenapa beri moringa? Kan moringa itu nutrisinya lengkap sama seperti spirulina. Ya, baik. Masya-Allah. Soalan yang kelima, ya kita teruskan, ada masa lagi ya. Anak saya umur 13 tahun, baru 3 hari ini sekitar tanggal 7 Juli 2020 ada benjolan 2 buah di batang leher sebelah kanan, kira-kira 2 jari di bawah telinga. Jadi umurnya 13 tahun, ada benjolan. Ada benjolan, ada sebesar buah-buah di batang lehernya, sebelah kanan dan sebelah kiri. Ya. 2 jari di bawah telinga. Oh, ini dia. Ini pembengkakan kelenjar limfatik, ataupun kalau Indonesia panggil getah bening. Kelenjar getah bening, bengkak ya. Tu masya-Allah. Jika ditekan sakit, lalu saya berikan bajakah 3 pagi, 3 siang dan 3 petang. Ini malam. VCO 2 sendok makan pagi, siang dan malam, 1 kapsul haruan pagi, siang dan petang. Apakah herba sudah tepat? Apakah harus saya berikan herba selain yang ketiga itu? Mohon pencerahan. Ini dia. Dia pembengkakan limfatik. Limfatik bengkak kat sini. Menandakan apa? Itu ada virus tu. Tu ada kuman yang menyerang. Ya. Jadi yang tepatnya itu belum lagi namanya ketumbuhan. Kalau bajakah itu untuk ketumbuhan. Ya, bajakah sekali ambil dengan kapsul haruan itu kan ketumbuhan. Yang ini bukan ketumbuhan. Ini adalah infection, jangkitan virus. Malaysia panggil virus. Kita ambil apa? SJ2. SJ2. Ambil SJ2 itu diberi makan. SJ2 3 pun bisa. Alhamdulillah. Boleh juga guna embun pagi, boleh. Dan kalau ubat sapu ni boleh gunakan, ada namanya bubuk pendingin. Di Indonesia dulu ada, Pak Haji siapkan bubuk pendingin. Itu bagus sekali. Campur air. Kalau tak ada bubuk pendingin ya, cari bedak dingin sajalah. Kan Indonesia ni banyak bedak dingin yang dibuat oleh ibu-ibu di kampung dan sebagainya. Ya, berikan saja dengan bedak dingin tersebut, insya-Allah. Apakah saya boleh bagi lagi dengan bajakah VCO sebanyak? Boleh. VCO tu juga anti kuman, antivirus. Boleh juga, tapi lambat. Kalau ikut apa yang Pak Haji cadangkan itu lebih cepat, insya-Allah. Baik, kita teruskan soalan yang ke-6. Mentua adik saya perempuan, umur 64 tahun. Ibu mentua pada adiknya. Hasil ronsen paru-parunya pneumonia dextra. Herba apa yang tepat untuk ibu kami? Mohon pencerahan. Ini paru-paru. Apakah herba yang baik untuk paru-paru? Ini sangat penting. Pneumonia ini ada masalah. Kalau kita tengok ada flat-flatnya warna putih ya, itu sebagainya. Paru-paru ni obatnya ialah syak ketelis.
Itu asas dulu. Teh herba, teh pegaga, spirulina. Itu asas ya. Paru-paru itulah ubatnya, asas yang pertama. Tetapi yang kedua, paru-paru ini dirawat dalam kedua dengan menggunakan daripada apa dia, madu kelulut. Itu paru-paru, enzim. Yang ketiga ni yang paling penting. Dengar. Yang ketiga ni menggunakan VCO dan probumin atau kapsul haruan. Bisa order saja kapsul haruan dengan kita. Nanti kita hantar kapsul haruannya. Hubungi dengan Pak Asrul. Ya. Kalau tak ada, kalau ada probumin ya alhamdulillah gunakan probumin. Tapi kalau tidak ada kapsul haruan, kalau tak ada kapsul haruan ya pergi tangkap saja ikan haruan tu. Rebus. Bukan rebus, kukus. Kukus insya-Allah. Baik. Itu di antara, ingat paru-paru ya, paru-paru. Tetapi kalau paru-paru itu lemah, salah satu lagi caranya ya, orang lemah paru-paru ya, bukan orang pneumonia. Kalau pneumonia guna yang tadi yang Pak Cik sebut tadi, iaitu VCO plus dengan haruan. Tapi kalau lemah paru-paru, kita gunakan apa? Susu kambing. Ambil susu kambing, insya-Allah. Ya, susu kambing plus dengan ya, kalau boleh campur dengan sari kurma lagi baik. Itu yang terbaik, insya-Allah. Baik, ada soalan yang terakhir untuk kita hari ini. Ya, kita doakan hari yang barakah ini Allah berikan keberkahan dalam hidup kita, insya-Allah. Bismillah, saya artinya maaf ya, minta maaf. Ampun. Bismillah, saya Arya. Namanya Arya. Mau konsultasi. Saya kalau menghirup asap rokok terlalu lama, dada sebelah kiri saya sakit, sesak nafas, sekujur tubuh kaku. Masya Allah. Lalu pingsan. Masya Allah. Kira-kira apa herba yang bisa dibantu, yang bisa membantu? Inilah yang Pak Haji duk sebut tu, jangan isap rokok. Isap rokok tu tak boleh. Jadilah HPA ni tak boleh isap rokok. Harapan paling akhir HPA, mana boleh isap rokok? Kalau nak isap rokok, baca bismillah, salawat kata Nabi. Ambil rokok tu, bismillahirrahmanirrahim, kemudian salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Salawat banyak-banyak, lepas tu isap rokok. Sebab apa? Sebab lepas saja hisap rokok tu, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Itulah. Teringat lagi Pak Haji dulu. Ya, kisah bagaimana orang-orang Indonesia, teman-teman kita yang ikut daripada Indonesia pun ada ini, alhamdulillah, daripada Hong Kong, mana dia ya, ikut teman-teman kita di Indonesia yang bekerja. Mereka kata, kami kerja Pak Haji sebagai tenaga kerja Indonesia di China. Di China tu kerja dengan orang non-Muslim. Satu hari kena potong sapi, masak. Satu hari kena potong sapi yang pendek tu, babi. Bagaimana cara saya nak buat? Apa yang kami mesti lakukan? Kami ni pembantu rumah Pak Haji, datang cari rezeki yang halal untuk keluarga di kampung. Ya Masya Allah, dengan isu corona ini tak ada wang, simpanan orang kampung tidak ada, hanya ada tak sampai 1 juta rupiah. Bagaimana kami terpaksa kerja sebagai tenaga kerja Indonesia. Sebelum ini di Indonesia, di China, macam mana masa duk potong tu, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Tapi kena ada azam. Lepas ni pulang tak adalah jual produk-produk Pak Haji sana, duk kerja dekat sana, potong babi, potong sapi tu setiap hari. Buat apa? Ya, Allah kata bumi ni luas, carilah kurnia Allah ada di mana saja, tak akan fakirlah orang yang beriman. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Allah akan bagi jalan-jalan. Masya Allah. Jangan pernah rasa kita ini gelap, jangan rasa kita ini tidak boleh, tak mungkin. Yang penting kita beriman kepada Allah dahulu, beriman, percaya.
Itu di antaranya. Baik. Jadi begitu juga orang yang hisap rokok ni, dia hisap rokok, asap yang itu dihembuskan, orang yang mengambil asap yang dihembuskan itu lebih bahaya. Orang yang hisap rokok itu dia panggil apa dia? Perokok aktif. Tapi orang yang ambil asap rokok orang lain, perokok juga, pasif. Tapi yang lebih bahaya yang pasif. Ini cuba tengok ini. Sudah jadi sakit dada, sesak nafas, kujuk, pengsan. Pengsan tu sebab apa? Sebab dia seperti lemas dalam air. Kalau kita masuk dalam air, kenapa orang boleh jadi pengsan dalam air? Sebab lemas. Dia tak boleh, tidak ada pernafasan, tak ada oksigen. Begitu juga ambil asap rokok, dia lemas di dalam asap. Jadi oleh sebab itu berhentilah bagi mereka yang hisap rokok. Apakah obat untuk menghentikan hisap rokok? Obat yang terbaik ialah iman, takwa. Bekalan yang paling baik dalam hidup kita ialah takwa. Takwa. Kalau yang lain tidak boleh. Kalau kita kata kita ini betul lah, sediakan payung sebelum hujan. Baik, kalau hujannya air, bisa sediakan payung. Tapi kalau yang turun bukan air, kalau turun peluru, bagaimana? Kalau turun batu, kalau gempa, payung sudah tak bisa digunakan lagi. Kita nak lindung kita daripada daripada permasalahan seperti ekonomi dan sebagainya. Tapi yang serang kita virus, ekonomi hancur juga. Sebaik-baik bekalan ialah takwa. Takwa sepanjang jalan. Apakah itu virus, apakah itu gempa, apakah itu tsunami, apakah itu meletusnya gunung, apakah itu banjir bandang, tapi kesemuanya itu sebaik-baik bekalan ialah takwa. Jadi oleh sebab itu orang yang hisap rokok itu tidak bertakwa. Kenapa? Kerana dia membuat orang lain lingkungannya itu terseksa. Bapa yang hisap menyeksa isteri dan anak-anaknya. Kalau Pak Kiai yang hisap rokok, bagaimana? Menyeksa santri-santrinya. Jadi di pesantren HPAC tak bisa hisap rokok. Tak bisa. Security tak bisa hisap rokok. Guru-guru tak bisa hisap rokok. Santriwati tak bisa hisap rokok. Kalau mereka mencuri hisap rokok di dalam kebun salak, biar mereka kena duri buka salak tu. Kerana mereka engkar dengan perintahnya Pak Haji, nanti satu hari kena duri salak itu. Nak ambil ubat apa? Jadi itu kena ingat betul-betul. Ya. Jadi oleh sebab itu baik, kalau sudah pengsan, apa yang mesti kita buat? Ya, dia nak dapat oksigen yang banyak. Waduh, oksigen yang banyak ni apa yang kita buat? Berikan SJ2, ya, bagikan madu, bagikan spirulina, bagikan embun pagi nak dapat oksigen. Minum jahe, air jahe, kan ribut. Jadi oleh sebab itu ya sedikit memancing emosi Pak Haji bila sebut pasal rokok ni. Itu dia antaranya. Jadi mudah-mudahan tinggal terus bertaubat hari Jumaat ini, bertaubat. InsyaAllah Allah akan terima taubatnya. Jadi oleh sebab itu insyaAllah ya, bagi mereka yang selalu pengsan ni, jauh-jauhkan diri daripada orang yang hisap rokok. Jauh-jauhkan. Ya, jangan pergi hampiri kawasan itu. Begitu juga dengan karbon monoksida daripada exhaust kenderaan. Bisa jadi orang sesak. Ya, tapi bagaimana harus kita menjauhinya? Kita kerja di kota-kota yang banyak banyak dia punya kenderaannya. Sabar-sabarlah. Tapi ambil herba. Herba apa yang menguatkan? Jangan lupa satu lagi, moringa, rosella, moringa. Ambil jus selalu. Banyak ni buah-buahan di tepi-tepi jalan itu, jeruk, buat jus jeruk, minum daripada sebagainya.
Ya, insya-Allah Pak Haji doakan ya, mudah-mudahan Allah SWT memberikan kepada kita kekuatan iman, kekuatan ketakwaan, kerana inilah yang akan menyelamatkan kita bukan hanya di dunia tapi menyelamatkan kita di negeri kita yang sebenarnya, iaitu di alam sana. InsyaAllah bertemu lagi pada besok hari dengan izin Allah. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya Rasul kau bawa cahaya menyinari alam buana, bumi tandus subur kembali, rasa gembira di hati. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Lahirmu membawa rahmat, memimpin ke jalan selamat. Akhlakmu yang sungguh memikat, contoh buat seluruh umat. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Mulianya pengorbananmu, kebaikan yang kau seru. Mulianya pengorbananmu, kebaikan yang kau seru. Biarpun halangan menimpa, namun dirimu tetap tabah. Biarpun halangan menimpa, namun dirimu tetap tabah. Salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya Muhammad yang berjasa, Quran dan sunnahlah pusaka, menjadi panduan manusia untuk hidup aman sentosa. Ya Nabi salam